An sa tríú ceart an Ealaíne, caiimiid go le bheith Uiscedhath Crainn, agus a chrúth a tar na Crainn áirithe. Ma arcan tú ar a cin róin, níl crann a bhí Deirdre. Tá lúb agus giad cásta galanta agus carhaid ní mé dearmar dar sin. Agus lean inspiráide eil bí má gcónaí réit go maith agus orc ar an néidir, go maith agus orc ar Crainn na Crainn má tá tú geirí éasceitte. Má tá tú gúsáid paint Uiscedhath tá sé níos sfér má bhain tú úsáid is pepper Uiscedhath nó lachan sé an painting san tuisce bhád níos sfér. Má orcan tú an pepper seo tá sé tanna, is má tú uisceir seo tá sé dhéirí nó bobla. Agus in pepper Uiscedhath tá sé níos trimme agus lachan se an tuisce agus an paint. Nis an Crainn a tháinig muid tá muid go léanún Ealaíne, má tá cruth ná an Ealaíne don Crainn sketchailte mágad higlaí a dhéanúin sin má tá sé ceart. Agus tá sé muid seo. Agus nuair bhí muid ggurc ar a Crainn, I muid cant bhfuil se lein, lúbanna, agus ná bhfuil se Deirdre. Lean síosa go maith agus orcar de Crainn. Ríist na bu go hafi rá Deirdre agad. Níl na géige Deirdre. Na geirí é anú forest an seo. Agus an sin suas. Galanta síos go dtí an Crainn. Agus an sin ag dearú, tá muid gurín creidir an dearún an cruth don na deilagaí. Níl muid gurí ahan deile go líon Uiscedhath, baríart an sin. Agus higlaí a dhéanú sin. Anis na tan cruúteanta go higlaat ré dhéanú go dé dá bhfuil tú geirí é féinteáil. Tá mise a gala bheith gobar le Uiscedhath agus a gala inse rudbag fudú an pein. Tá boxa Uiscedhath an seogam a higla túbanna eil fásta. Bí cinntin ar tá tú gúsáid na túbanna getabag go úsáid níl maran a dhéart ní anan é agus paintina eile. Ach bí cinse nar tá tú Crainn an buire ar na túbanna na tromanse suas aonanta gáasta. Creidir an dara rud an sin atá táhairta na an fáta Uiscedhath an seo. Cin lean paint a bhascu agus cin le uisce glán. Agus an fáta aonanta táhairta agus a trí rud atá dhéart na pepper leis an scuab a chromú. Nes insan dearú seo tá se go le líon Uiscedhath cúlra ná smáilm na líontí deasa seo agus na líanam a cúlra tan Crainn go le harta má galanta. Agus tá go le pecu 10 deas áraiste an seo. Agus má teasad go le mór le paint leis deagad. Caithfidh tú an máscu agus an olbhú a dhéanú roimh ré. Ní mai bheith geirí paint a bhascu lebal bhí fríd do thoideobair. Caithfidh tú seo a bheith deanta roimh ré. Agus bí cinse go bhfuil neart uisce a úsáide agad. Seotaí a chuirnsead Uiscedhath.
Seo é Crainn is sceirte me cosla na chéile, agus mé go le heispant é technic leis an paint Uiscedhath a úsáid. Seo dó eile an Crainn a rinneimiid cheanna féin a dhéanú, a féint an maisteat na géige agus corp an Crainn an seo. Ach tá muidir go le díú steanais ar an 10 Crainn ag céim ar céim. Nis, tá muidir go le thuiristeachan sa pepar an seonis agus an sketch cin bhhain tá sé go bheith defriúil an dó eile. Tá muidir go le steala isce gan paint hart ar an imol a líg agus é dhéanú sin. Sin steach le de scuab lein paint agus le dan isce obair dhéanú. So tú fanart leis a paint tromú sa le daisian tún céim eile. A seo technic gálananta hí leat a bheith plé leis le rud a bí. Hí leat spéir dhéanú, beidir go dhéanamid teart an siúgan, beidir go dhéanamid spéir le seo, ionta jazz. Is ainthin tú bhfuil hí leat getú go paint agus spray sin. Leis leis a dara ceann an technic an seo ná go leis da díra leis a féin. Agus neart a isce ar de féint é lein an paint. Agus an sin beidir an nimel jazz an seo. Agus an sin lean scuab eile agus é gan paint bí a isce agus sin dhéanú. Sta haríist neart paint ar de scuab. Nis sa seo táhairta le an paint tromú munabal tú geirí é thuiristeachan na chéile agus tá má go dhéanú deitjas daratha garum ar na géige agus stach a Crainn. Nis coslan héad cardlan rinmid collage agus heispama dé déandáil le pepper a strócu agus creidim pactar a cruthú le pepper jazz de henny defriúil. Agus rinman cin seonis le Crainn agus chorma dehanní defriúil a molla chéile le canna le layering effect a eil ar an Crainn. Agus a seo ar cúlúr buin. Tá muid go dhéanú dhearart cin a dhéanú ar cúlradú. Nis seo an cúlradú agus ní líthart a glú na prit agus pepper jazz daite.
agus mar dúirt mar dhéanamh féin, na bí gúsáid siosar ná níl tú go leil an rud gálaanta sin an effect sin gálaanta agus má tá rud agad agus tá ag an tú sin díra. Aineann tú ná bhfuil sin néidirre agus níl agad a seo a strácu má. Stráca le de bhéir agus ní miste go dé an balla híglad é chaasú agus rud a gráir ag déire. Ach níl líontaí mar dúis má níl líontaí díra a bhí an Crainn. So chuirmid sin síos. Agus úsáid beidir is cin buíonn seo. So sin agin tú se lúbúin sin agus strách mar sin má coppla cin an seo beidir sin nó beidir sin é. Is anhinnta bhfuil cruúcha Crainn na teart de chéireann sin. Agus chuirmid síos é. Agus beidir go gurmid gealaí ar fásta. Nuair atá na géige agus an cruth deanta gud. Jen beidir cinniú bhfuil tú geirí gealaí nó rudaí éirí eile Uiscedhath agus sin siomplí go leor a ríist ag le deithnaí eile Uiscedhath tá geirí ar clúil an dearag fásta agus an áraiste beidir go tú sésta go leor leis na deithnaí sinna. Breithin seo go dtí tú geirí dhéanamh. Le just deithnaí sinna úsáid, buí úsáid. Ach iad a bhascú fásta beidir go mú sin jazz. Mar sé deanna gin máscathe mar sé suas na deithnaí seo, glás agus garam. Heirí an garam gáanta in iad na dúch, smáilm sin. Istamid Crainn Cairlan seo agus seo an décaláis a rinmid agus chaimman níos mó am ar a cin leis a cúra buin, but ma ecin tún cin jazz leis a cúra dú tá sé onanta feiceala agus onanta jazz agus forrastí dhéanú. Go seo rud an rinmid aniu, rinmid a dé bóid le an deisce úsáid agus dóid eile go dtí leat an cúra a go haiste agus an Ealaíne a agat. Ag leis sin Ealaíne Uiscedhath sin mu tú geirí le deithnaí eile. Creidir man rud is táhairtaí dólamid aniu nó bhfuil cruth éirithe ag na Crainn. Tá siad cásta agus lúpa agus mar hananta má agus staidir dhéanú arú tefaidú seo.